sebagai KA 1187. Rangkaian terdiri dari 10 kereta. Akan diperhatikan di jalur 1 segera masuk komuter lain tujuan akhir Bogor. Rangkaiannya terdiri dari 8 kereta. Jalur stasiun masuk komuter lain tujuan akhir Bogor sebagai KA 1640. Penumpang yang akan naik dahulu penumpang yang akan turun terlebih dahulu. Jadi saat melangkah selalu perhatikan celah peron dengan kereta. Utamakan selalu selamatkan diri Anda. Jalur stasiun komuter lain tujuan akhir Bogor. Penumpang yang akan turun periksa dan teliti kembali tiket serta barang bawaan Anda. Pastikan tidak tertinggal. Bogor berikutnya rangkaian tersedia satu pemberangkatan di stasiun Manggarai sebagai KA 1642. Rangkaian terdiri dari 8 kereta. Informasi kami terlain tujuan Jakarta Kota, rangkaian masuk stasiun Cawang sebagai KA 1187 dan akan dipersiapkan masuk di peron jalur 2.